ngotebe, Bosibori abegete ching'ende igoro riko, kabeka na agatono iga, kakanya gosokire, na inche ngasoa. Buna natigete oboro abwo, nkabeka na akamonyo iga, phew! Abwo bebe, Bosibori anchete gokaranga eyarare. Una smile aye ogechiri huwezi inua ogechiri. Afanye hivi Karaki tena uchaye kuomana. Ng'aki osambe tiga ya. Hold. Hold. Shuka chachisha hii story. Chachisha. Eh, chachisha. Alafu hizi pi- mkiona pikipiki inakuja mna hold kwanza. Hii sauti hatutawaki nayo. Sasa tunaanzia wapi? Eh. Where do we start? You've just found him. Acha fresh. Yes. Aki hii Irana, barabara ni irana. busy. Irana bwango mazimu aya aya eshoti mung'ono chimung'ono twengire iga chaka gokwana nse abwo. Tiga bono atire iga gocha bono. Yobu ulikuwa hivi. Eh. Action. Mokera. Mokera. Mokesh. Rudi, rudi, uwezi ita kama mtu uko sure ako kwa nyumba. Kuimba kwangu kuko sawa. Ng'enda ase omogambi inche. Hold. Wazache ni kuongea kwa set bana, nini nasumbua? Unajua wameongea hao wana shoot. I hope you Shida yako ni gani? Si uingie kwenye ulikuwa unaenda. Action. Imokogenda. Genda noe mbogere maate ochie koruba chinsu. Eh? Abwo nagochia noenda arake. Gose ong'anye korwa aria ase omenyete maate aria. Hold. Jogo, ile katuni. Action. Ya, gose ong'anye korwa maate aria ase omenyete, eh? Ogende omenye gose mbosongo maate oragende. Bosongo chituka. Lakini omogambi omanyete namanyene nomonyene bwe- omo- omo- omochairman bwe chipikipiki nomanyete nabo bakondi Ya bono agenda ya gose nkeri chiotore echare. bono omonyene epikipiki eye naki gose nkoyetiga mwao Karuo. Ndamanyete gaki. Gose bono nkwamaete tari bo. omanyete egategerete tokaria Action. Kabono kaibo ntochakera. Eh? Goroche bogere ng'are, genda ya keri chiotore echare. bono ome- omanyete Gose ogende Eldoret ominyoke. Mbona mnacheka? Ndio mnaboa mleti shangwe. Mazee kurudi na katsia. Action anzia Kericho. Yeah. Ukiambia Kevenda kipi? Maze, tuko na seti poa saa hii imenyamaza alafu By the unapiga way. kelele. Aya, hizo ni bloopers. Action. Nki otari gwatokera amang'ana ang'i buna ogoteba okonya komera gochinda Ngote anasokire ng'ende korigia abana. Obe Eh? ng'ende korigia chibesa. Hello Mwanyagetinge oyo Nyaboke Korugusi Nation TV. Kindly subscribe to our channel, like, share, comment. Alafu day 21 tuko na event pale Mocha Hotel. Kujeni kwa wingi, kuja tu support Gusii Talent. Tickets go at 300 regular, 500 VIP. Please support wasanii wa Kisii. Action. Subscribe Gusii Nation TV. Yeah! Buju buju.